Fakafetaʻi e momeniti fakaʻofoʻofa ko eni ke lava ai ke tau toe feʻiloaki mo kimoutolu he polokalama ʻo e pō ko eni. Ko e toki kātaki fakamolemole, ko e toki lele mai eni, tuku mai ʻemau failotu ʻi he kiʻi meʻa fakaʻeiki pea ʻoku ʻoatu ai ʻa e ʻofa lahi kiate kimoutolu ʻoku mou meʻa mai ki he polokalama. ʻOku ou ongoʻi ʻaupito e efiafi ni, ʻoku ʻi ai e tokotaha ʻi he kāinga, ko hoku sister-in-law, kuo ne toki hiki atu mei māmani ko eni pea naʻe fai e kiʻi moʻua e failotu he efiafi ko eni. Ka ʻoku ma ʻofa lahi kiate kimoutolu he ʻEiki hoʻomou meʻa mai. ʻOku ou fakaʻamu maʻu pē ʻi he kiʻi polokalama ko eni ke mou maʻu ha fiefia he ʻEiki pea ʻoku ou fiemaʻu foki ke tau vahevahe ai pē mo kimoutolu ʻa ʻetau kiʻi polokalama ʻi he ʻofa he ʻEiki. Ko e taimi ia ʻoku fiemaʻu taha ai ʻetau moʻui ke tau ʻofa he ʻEiki, he ko e anga ia ʻetau fekumi ki he puleʻanga ʻo hēvani he kuo ʻosi mai ʻa e ui ʻa e ʻEiki, kuo tau tokateu mo maau ki he taimi ʻo ʻene ui mai ai. Pea neongo ʻetau ngaahi femoʻuekina holo ʻi he māmani, mo hono ngaahi ngafa, mo hono ngaahi fatongia takitaha, ka ko e hokosia e ʻaho ʻo e mate, kuo tau maau, ʻo hangē ko ia ko e faʻa polokalama ʻa e kole ke tau teuteu maʻu pē, he ko e ʻaho ʻe ui ai ʻe he ʻEiki ʻetau ui māʻoniʻoni, kuo tau mateuteu ki he puleʻanga ʻo hēvani. ʻOku ʻi ai e ʻofa lahi kiate kimoutolu he efiafi ko eni, he pō ko eni, pea ʻoku ou fakaʻamu pē ke mou maʻu ha efiafi lelei mo e ʻEiki he efiafi ni, ʻikai ke ha ʻoku meʻa feʻunga, ka ko e fakamanatu atu pē ke tau moʻui teuteu maʻu pē ʻi he ʻaho kotoa pē. Ko e kiʻi veesi folofola naʻa ku maʻu mei he failotu ʻi he efiafi ko eni, ko e taimi ko ē naʻe ongoʻi ai ʻe he ongo fefine ʻa ʻena faingataʻaʻia ʻi he taimi naʻa na ongoʻi ai ʻa e mate ʻa hona tuongaʻane. Ka ʻi heʻena ongoʻi ʻa ʻena ʻofa ki hona tuongaʻane, naʻa na hanga ʻo tala ai ki he ʻEiki ʻa e siʻi fakaʻofa ʻa e mate ʻa hona tuongaʻane. Pea naʻe ʻofa ai ʻa Sīsū ʻi heʻene ʻofa ʻi he fefine ko eni, koeʻuhinga ko ʻene talaange ʻe fakaʻofa ʻa e mate siʻona tuongaʻane. Pea naʻe langa e fatu ʻo e ʻEiki, pea ne fakamoʻui ai ʻa hona tuongaʻane. Neongo naʻe ʻosi e ʻaho fā mei heʻene mālōlō, pea naʻe ui ʻe he ʻEiki, pea ne tuʻu hake ʻo ongo ki Hētesi ʻa e ui ʻa e ʻEiki. Pea fielau he ko ia ʻoku haʻana ʻa e moʻui. He ʻikai toe ʻi ai ha taha te ne lava ʻo ui ha taha mei he mate. Ko e ʻEiki pē. Naʻa ne ui, pea naʻa ne fanongo ki he leʻo ʻo e tokotaha ʻoku haʻane ʻa e moʻui. Pea naʻa ne tuʻu ʻo ʻalu ke aʻu ki he tokotaha ʻoku haʻana e moʻui. Ko ʻene fakaongo ia. He ko ia ia ʻoku ʻaʻana ʻa e meʻa fuli pē ʻo langi pea mo māmani. Pea ko ia ai ʻoku ou tala atu, ʻofa ʻEiki. He ko e ʻEiki pē te ne ui ho hingoa ʻi he ʻaho ʻo e fakamaau. Pea te ne ui koe, pea te ke fanongo ki hono ui koe, hangē ko ʻene ui ʻa e tuongaʻane ʻa e siʻi ongo fefine ko eni ʻi he Tohi Tapu. Ko ia, ko Mele mo Māʻata. Naʻa na ongoʻi ʻaupito, ko e taimi ʻoku hokosia ha mate hatau fāmili, ko e ongo moʻoni. Meʻapango ʻoku ʻikai ke ʻi heni ʻa Sīsū ke ne ui mai hotau fāmili ke toe tuʻu mai mei he pekia. Ka ko kitautolu, ke tau teuteu ʻi he ʻaho kotoa pē ʻetau moʻui. He ʻoku ʻi ai e ʻaho te ne ui ai kitautolu. Pea ko e ʻaho ko ia, ko e meʻa ia ʻoku tau moʻui tokateu ai he taimi kotoa pē. ʻOku ou ongoʻi ʻa e ʻofa ki hoku sister-in-law, pea kuo lalahi ʻena kiʻi fānau fakaʻofoʻofa mo ʻena fanga mokopuna. Pea nau fiefia lahi he sio mai kiate au. Pea mo e fāmili ʻemau ʻasi atu. Lava ʻemau failotu, mau failotu hokohoko pē eni, ʻo aʻu ki he pō ʻāpō, pea ʻe fakahekeheka ʻene folau ʻi he ʻaho 10 he Mōnite, uike kahaʻu. Pea manatu ki he taimi naʻa mau feohi ai mo e tokotaha ko eni, he ngaahi kavenga fakafāmili, fekauʻaki mo e anga ʻo ʻemau moʻui ʻi he fonua ko eni. Pea kuo puli atu. Pea ʻoku ou ongoʻi ʻaupito kuo uitou ʻa hono husepāniti, pea ʻikai ke ʻi ai ha uaifi ʻa e lahi hake mo ia ʻi hoku mali, ko au pē eni, pea mo e toenga e fānau, mau fānau. Ka ʻoku ou fakafetaʻi pē ʻEiki, ʻave e taha kau toe ke hoko atu e fononga mo e mau fāmili. ʻIkai ke fai ha hanu, ko ʻeku lea pē. Fakafetaʻi, kei fakakolōlia pē ki he ʻOtua. Kei tuku pē ʻa e lāngilangi mo e kolōlia. Pea ʻoku ou ʻilo ʻoku ne nonga ʻi he fiemālie ʻa e ʻEiki. He faingataʻa naʻa ne aʻusia, ngaahi mahaki naʻa ne aʻusia, ka ʻoku ne nonga ʻi he fiemālie ʻa e ʻEiki. ʻOku ma ʻofa lahi kiate kimoutolu ʻoku mou meʻa mai ki he polokalama. Pea ko e meʻa fakaʻofoʻofa ʻete nofo fanongo ki he veesi folofola, mo ʻete lau ʻa e veesi folofola, mo ʻete fakakaukau loto ki he ngaahi folofola māʻoniʻoni ʻa e ʻOtua. Pea ko e momona ia ʻo e efiafi ko eni mo hono lotu, kuo pau ke fokotuʻu hake kitautolu ʻe he ʻEiki he ʻaho mei he pekia. Pea ka tau ka teuteu maʻu pē he taimi kotoa pē ki he ʻEiki mo ʻofa ai, ʻi he ʻaho te tau fokotuʻu kitautolu, te tau fie tuʻu hake ke tau ʻalu pasika ki he puleʻanga ʻoku tau nofo moʻui teuteu ki ai. Pea ko ia ʻoku ma ʻofa lahi kiate kimoutolu kotoa pē ʻoku mou meʻa mai ki he polokalama. ʻOfa he ʻEiki, he ko ia pē te tau aʻusia e puleʻanga hēvani. Ma ʻofa lahi kiate kimoutolu kotoa pē he pō ko eni, fakaʻamu ke tau toe feʻiloaki he polokalama ka hoko. Tau lau ngaahi veesi folofola ʻo e ʻaho ko eni, pea ka tau ka mohe, mohe mo e ʻEiki he pō ko eni, tau ʻā hake, ʻā hake mo e ʻEiki. Pea ko ʻapongipongi ko mautolu ʻoku fai lotu, fāmili ʻo Uitou, mautolu fai lotu. Pea ʻoku ou ʻilo pē kuo pau ke teuteu ʻe homau faifekau ʻa e ngaahi veesi folofola mahuʻinga. ʻOku ou tui ko e veesi folofola ʻapongipongi ke mau lele ʻaki ʻemau fai lotu ʻapongipongi. ʻOku ou ʻofa atu kiate kimoutolu kotoa pē ʻoku mou meʻa mai. Vahevahe atu e polokalama, subscribe mai, komeni mai, likes mai, pea ke thumb up, ke tokolahi e kau mui. Ko e ʻilo pē kakai, ko ʻenau sio pē ki ha meʻa tokolahi nau lele kotoa ki ai. Ko ia ai, ko ʻetau feinga eni ke tau taufetuli ki he puleʻanga hēvani. He ko e hokosia mai ʻa e taimi. Ui ʻe ho hingoa, ko au eni, ko au eni, ʻoku ou ʻalu atu, ʻoku ou maau. Ka ʻoua ʻe ui mai ka, ʻoua ʻe, ʻoua ʻe, ʻoku ou lele ki hē, ʻoku teʻeki ʻosi ʻeku meʻa, ʻoku teʻeki ʻalu ke ʻai ʻeku meʻa, ʻoku ke ʻalu fakalea ki he fānau, te ʻalu fakalea ki hoku mali, ʻo leva kau ʻalu, sio halo ko hoku uaifi, pe ko hoku husepāniti, te ʻalu ki he fānau, te ʻalu ki hoku mokopuna. Te ʻalu piki mei he ako pe te ʻikai, ko e ui ʻa e ʻEiki ʻoku ʻikai, ʻoku māsila. Pea ʻoku pau mo māʻoniʻoni mo maʻa. Ko ʻene ui pē, ko e fononga ia. He ʻikai toe ui mai ia ka te toe pehē, ʻoe ʻo leva te ke folo ʻeku foʻi ʻakau, ʻo leva te u tali ke u ʻalu ki he lotu, ʻo leva ʻoku fai ʻemau birthday. Pe ko e ʻoku ʻamanaki fai e mali e maʻu pe hafu e meʻa fakafāmili ʻoku te u fai kātoanga. Ko ia e ʻEiki ia ko e maʻa mo māʻoniʻoni. Pea ko ʻene ui pē, ko ʻetau ʻalu ia. ʻOfa atu, pea ʻofa ke fai tāpuekina kimoutolu ʻi he efiafi ni, ʻe he ʻEiki, pea ke tau toe feʻiloaki mo koe ʻi he polokalama ka hoko. Mālō ʻaupito hoʻomou meʻa mai, ka mou meʻa ā, pea mou tatoka fiemālie ʻi he nonga ʻa e ʻEiki he pō ko eni, fai haʻamou lotu, pea mou manatuʻi maʻu pē ki he sekoni kotoa pē ʻoku ʻaonga ke tau teuteu. He kuo ofi ʻene hāʻele mai. Pea kuo ofi e taimi ʻo e ʻEiki. Tau sio ki he ngaahi fakaʻilonga ʻi he Tohi Tapu kuo ʻosi ʻasi lahi e ngaahi fakaʻilonga. Pea kuo ofi ʻene hāʻele mai. Ka tau moʻui tokateu, he kuo ʻoma pē ʻa ʻene hāʻele mai, kuo tau maau. Are you ready? Thumb up. Are you ready? Subscribe. Are you ready? Comment. Are you ready? Get some more view and get some more people to join this program so we can all go for the kingdom of heaven. Love you people. Thank you so much for another beautiful blessing day. Thank you, God, for your blessing to keep us alive for this moment. Fakafetaʻi hoʻo kei ʻomi ʻa e mānava ʻo e moʻui ke mau aʻusia e mōmeniti. Mou pouli ā, ka tau toki feʻiloaki ʻi he polokalama ka hoko. Mālō hoʻomou meʻa mai, ka mou meʻa ā.